Ama ni si Balluto, ompu ni si Margulane. Molo dung dipalu ho lolomi, halak unduk ho mangurduk jala galale. Pande na malo do ho amang sipatogu pangomoan. Molo dung hupinta hami, palu ma denggan-denggan, asa tubu di hita holong na marsihaholongan, i ma holong na sian Tuhanta. Asa Sianjur ni na mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma marroha, parsarsaran ni na marlundu, parserahan ni jolma, paraek parutuan, parpansur sipitu mata, pardolok pusuk puhi, horbo do ianggo pele-pelenna. Asa marmula do amang na uli, marmula do na denggan, marmula songon gondang, marujung songon tali, tangkas pe damang di hami, gondang mula-mula i. Mauliate ma tutu na malo nami, nunga dioloi hamu tutu pangidoan nami. Asa tangan do na boto on, ujungna i do anggo jari-jari. Jari-jari sampulu, marsiganjang-ganjangi. Jongjong hami son na dua punguan, jumolo hami antong marsantabi. Atik adong na hurang lobi sian pangalangka nami, sian pangkataion nami, tarlobi ma antong sian pangurduk nami. Asa jumolo ma hami marsantabi. Asa si Raja Inde-inde do ma inna, si Raja Indepati, na hinsa suruon jala na girgir mangalapi, na pajongjong pinggan na di hos na mata ni ari, na pasahat somba tu Ompunta Mulajadi. Antong amang pande nami, naeng pasahat somba ma tu Amanta na martua Debata, tu amanta raja, inanta soripada, maradu sude situan na torop na adong dope di partingkian on. Asa tangkas inna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Nunga tangkas damang marmula-mula, tangkas i damang di hami muse gondang somba. Mauliate ma tutu na malo nami, nunga tutu tangkas dibaen hamu di hami gondang somba i. Nuaeng pe tutu naeng marliat ma hami di antara na marampang na marjual on. Dison pe tutu adong hubaen hami boru na marrantingkon na marmulukkon ringgit sitio soara. Dalan nami ma antong manumpahi di bona ni hasuhuton na pala partingkian on. Asa loman ni dakdanak ma antong on sipalas roha ni na magodang. Andorang so pasahat hami on tu bona ni hasuhuton, asa jumolo ma antong huliathon hami di antara na marampang na marjual on. Asa liat ma panggabean, liat nang parhorasan di tonga-tonga ni punguan nami, tarlumobi ma antong di tonga-tonga nami ganup marsada-sada. Dibaen i pe amang pande musik nami, asa baen damang ma gondang liat-liat i, patahuguri ma baen damang.